Hey, what's up, Griller? I don't know who this is. 2675 in direct strike. Play a lot? It's played season 23. Is this? I don't even know who this is. Anyway, the last game we had him and 𝕓𝕝𝕔 versus Lulu and Vivi. It looked like Lulu dodged according to the log, but I don't actually know. Obviously crashes happen or whatever. Honestly, it probably would have been a pretty fair match overall. I don't know how good 𝕓𝕝𝕔 is. This is actually I think this match would have been really good. I think that the ATs on either side would have balanced out with whoever that was and Lulu facing off. Considering my lane is favored, Lulu is favored like it's like 3K or 2.9K or whatever versus like 2.6K. So I think that this actually would have been a pretty fair match overall. We had a decent draft too. Would have been nice to play it. But yeah, I don't actually know who this is. Yeah, and we get skipped a little bit here. That's fine. We can wait for a little while. Meaning to type some stuff. Hey, what's up, Moonshiner? What's up, Moon Rasa? Tier list today. Don't think so. And we're preparing like a big patch. So hopefully the patch comes out. Some of the units are closer to their final state and we'll actually have like a better baseline to do something like a
the tier list. Right now, it's just like so many of the Naga units are definitely low on the tier list, and but I think that they're all like buffs for them are definitely being considered. So I think that I think it'll be a lot more clear probably in a couple days. I tend to agree that Siren feels bad. It's not terrible, but the heal is probably not enough. They probably don't do enough damage. And for the most part, I'll also say that like Siren's other real problem is that it actually just doesn't like Shaman are just so fucking good right now. Without the hyper predator banshee risk for Shaman, it feels like you can just spam Shaman again, and I don't think that's actually very healthy, which is it's annoying, but so I think that there's some combination of Siren going up and maybe Shaman going down that might make it all feel a little bit better. Banshee AMS or there has to be probably some buff to Banshee as well. It's like it feels so dumb that like Banshee are very unbuildable on tier one. Like you can't even like really build them into an AoE hero that much. They're just like not even cost effective at like dealing with an AoE hero. It's like not even before they have like I don't know, like tier 2 AoE dispel or something, which like should be in theory the answer for AMS and not just fucking oh god. Now we lose our own Smurf. Whatever. We'll see what we can do. Hmm. Do I want to try hunts here? I mean, I feel like I have an easy way to reroll this. I could just reroll Mercs, I guess. Maybe reroll tier 3. Oh, VV and blue lagging. I don't really know what I'm gonna do here. Our draft is actually pretty mediocre, right? Like the fact that we have Huntress and Shaman are it's kind of like the only good thing about this draft at all. I actually don't even know. Like now that he has that, like what do I even do I actually feel like I can do Huntresses here?
I mean, I guess I do have skin flares. I guess we can see what melee hero we get. We also do have Makura and Myrmidons, but they both feel so bad. It's probably not right for me to play with this. I mean, obviously, our choice here. We have 3 melee heroes. That isn't great. I suppose I could just take Panda, probably because it's the tankiest one and doesn't get owned by Dryads as bad or any other Dispel. I could also just take that. But I think we would rather have something a little tankier, right? Possible that I should have just slammed Shaman here already, but we'll see. The reality is next wave I'll be a lot stronger because I'll have this might be overboard. I actually don't know. We'll have to see whether this is going to be good or not. This is a lot of Murgle Reavers here, so it should be pretty good. Unfortunately, we actually still lose here. Actually, it's even worse than still losing. We now are gonna stack them. Wow, and it goes on this guy rather than anything else. That sucks. I guess I probably should have made like one more hunt, one less shaman here. Probably. He's almost gonna win, actually. He's doing really well. Not quite, but...
Still, my lane is pretty fucked, right? Just partly because he got level 2 so early, because of the stack. Farseer is scary, man. I actually have been very impressed with Farseer lately. Very hard to clear wave 1, and unlike Keeper, you don't have to like invest a huge amount to like get all your value off of him. Like you don't have to be like all in on summons. Like you just have Chain Lightning from then on. Yeah, Archer. I mean, I played Huntress this game as a mix-up because I wanted to see like because I have felt like playing Huntress Shaman would be viable. I think the problem is that we did end up with Panda, which made it bad, but possibly also I may have misplayed a little bit the early game. I probably made like one too many Shaman or something. So a little bit rough that we kind of made them stack here. Still, my best option might be for Orange to win. She just got level 2. God damn it. I think we're fucking cooked here, to be honest. Yeah, our Panda is just dying like instantly. He's gonna get level 3 before I get level 2. Playing behind from Huntresses is so fucking bad with a melee hero. If we had stayed ahead, like we could have made it work, but yeah. I mean, it sucks that he has Shaman also. I suppose my best option now is probably to go for Makura. I mean, it is. I think we're terribly, terribly fucked, but still, our best option is actually like somehow having. I guess we might just be dead. It's literally only Orange that even has a chance here. And he just can't quite do it. Yeah, it's just like directly into the firing line here. Interesting. Your building is complete. Can I help you? Unfortunately, well, maybe this is possible. Let's see.
Oh, he actually has fucking Vagas of his own to kill my. Well, all right. Never playing Huntresses again. Huntress 𝕓𝕝𝕔𝕕 is officially like the stupidest thing to try for, I guess. That said, like, I don't actually know if this would have like changed a whole lot here. I mean, part of it is just cursed that we ended up with a melee hero, and that put us like really far behind from like very early on. I should probably just. Doesn't really matter, right? We can get a mine here. But honestly, I almost feel like we should just play one mine and just try and play for it. He also has Paladin. It's like terrible, right? Or sorry, bears. Bears are really good into us. Well, we can get tier 3. Maybe Bloodlust will help. Yeah, I mean, our Makura just get like... Yeah, we get countered here. It's really annoying. I think we're pretty happy probably to just play for this, right? We just stay one here. Besides, I have Panda and he has Paladin, so as long as we can like maybe stack with him, like, and my Panda gets level 6 soon. The problem is they have an Infernal that that will probably like crush any lead we have, but it is what it is, right? Probably just have to start making coatls. Hey, look, it's a random guy here. I mean, seeing Wind Riders is not terrible for us. I mean, we can't make Hydra ever, but... It's just... I mean, I'm pretty sure we're literally just building Waddle like the rest of the game, right? I can't actually imagine that there's anything else that's even worth building. Your building is complete. Research complete. I mean, the nice thing is we have a level 6 Paladin here versus, like, the level 4,
We have level 4 on the other thing, which is, you know, a big advantage for us. Where'd my Coatl go? Where did it die to? More gold is required. Your building is complete. That's a lot of Wind Riders. And the bigger problem is here, I don't even have a mine. We're just kind of all in. Getting owned here. Wow, it really sucks to lose our panda there. Also really sucks to be on Hydra this game. Well, I mean, it was kind of cursed, I guess. The thing is that I don't think that anything that we did here actually really matters that much. Because I do think that the R lane probably would have still won. I'm not sure what to do to keep my panda alive here. We need to get him some space for sure. Your building is complete. Take your time. Look around. Name your poison. Oh, he got pot him. God fucking damn it, man. Everything went wrong this game. More gold is required. More gold is required. Your building It's really a shame that we can't even build our anti-air unit. We just have to go all Coatl. I don't think there's any other option. I really think that that Orange needed to buy like paladin items here. I don't know why he didn't.
he has Destro as well. Like even more fucked for me, right? Your building is complete. Could make Hydra, but I'm like 90% sure it's like not actually gonna be good, right? I don't even think it would trade positively into two Wind Rider lanes. Even though my second lane has Destro, which I kinda wanted against, I don't even think that it works. Like I'm pretty sure I just have to rely on our melee heroes to kill Destros. Can I help you? There's Infernal. That's bad. Yeah, that's about what I figured. Our only actual chance is having the Insufficient gold. Insufficient Paladin gold. stack, I think. What's up, 𝕓𝕝𝕔𝕕? What's up, Mac? What's up, Kenny? Here's Watchy. Our allies' chances. What's better here? I think you just go DK, right? Your building is complete. Doesn't save us by any means, but Your building is complete. whatever. Shadow Hunter. It's just FF. If it weren't for Paladin, I feel like we could like pretty safely FF, but we do have Paladin, so you know, maybe there's some small chance. Did he get DK? I'm gonna see if this works better. That have my Panda pre-split here. I don't see how we ever possibly come back in this though. Seems actual impossible. The MMR is stupid. How Vivi and Lulu with 2,700? Yeah, it's because they're just playing on different accounts. I actually thought that they weren't allowed to do this. I thought that like having that like the top players were not allowed to just AT on whichever random accounts they felt like. That there was a number of accounts that they were limited to ATing on, so they couldn't just like pop in with a different account and instantly drop like. Yeah, like a 1,000 collective rating just because they want to play on a different account. Your building is complete. That's how I thought it worked anyway, but clearly that doesn't that is not true, I guess.
Hey Panaju, the AMS was changed to no longer be magic immunity, and now it's a magic damage absorb. Vagabonds only deal extra damage to magic immune units, not absorbing magic damage. Yeah, I think a lot of people were confused by it. Today might be a getting farmed by Lulu's AT day, and if that's what it is, that's what it is. I'm just gonna keep playing through it, but I mean, it's like the type of thing where you can really like, depending on your exact matchmaking, it's very easy to lose, 100 MMR, basically just to matchmaking weirdness. When you combine Smurfs and AT, things get really fucked really fast in terms of matchmaking, and it just is what it is. I really didn't think it was allowed. I thought that there were certain combinations back when Team Swiss was doing the same account shell game stuff with like constantly lowering their MMR by adding a new account or a new combination of accounts into the mix. That this entire thing where you just like have a bunch of different AT and Smurf combinations was disallowed. That was what I recall. So I don't know if that's still allowed or not, or it's just maybe it's because Lulu got his old account back and so he wants to like make this his main and it means he needs to like level it. I don't know. But it is annoying. The thing is, I don't even really care if oh no, I got skipped. What did Lulu get banned for? I'm not sure that he got banned per se. I did get skipped though. Um, maybe he did. I know that there was some like problem with his account, basically. Like it was. I think it was probably like it was his BattleNet account that had a problem. And if I recall correctly, it may have been like that he couldn't like log into it, like he couldn't recover it through Blizzard. And so he was just trying for a really long time to see if he could even like get like log into his that BattleNet account. This game crashed. Hmm. Guess what? We um we re-rolled Makura into Makura this draft. It's like so fucking annoying because any other S unit here and this draft is actually pretty good. And with Makura, this draft is nearly unplayable. I really don't actually know what to do with this draft. It is nice that we have Pilfers. That might actually be decent this game.
Insufficient gold. Insufficient gold. All right, we are at 1 out of 1 reroll single unit into the same unit. Yeah, Kenny, that's what that was my explanation as well, from what I understand. What's up, Art? Our allies' town needs help. Oh, tough choice here. Your building is complete. I don't know, man. Maybe this was supposed to be Farseer. I just feel like I am so like the problem is I don't even win here, right? Like without if I don't take Farseer. I actually don't even know if even if I do win with Farseer. I mean, playing Sorks into this isn't terrible, to be honest. It's just like I don't like with this exact draft, I just have no idea how I would eventually win if I don't have like I'm gonna need all the like even if we win our lane, like I'm gonna need all the time to clear in the world. Because I just have like such a defensive draft. In fact, I can barely make anything on like tier 1. Your building is complete. Your building is I mean, my best gamble, I guess, is just to make some Sorks and hope. We are winning. I mean, this is really good. We do have to do a little bit of a gamble here. We're definitely leaving ourselves open to Garg Nutmeg, but I just don't think I win if I like buy a fucking Orb of Frost here. So I mean, we have to play for like I don't know, something we can even possibly win with, right? Because we definitely can't win if we buy Orb of Frost. I don't think anyway. Okay, MK, that's a little annoying for us. It's actually very annoying for us. We're like very fucked in our lane now. Because the problem is the only unit we could have actually realistically built here is now like invalid. Like we were hoping that like Footman would be a unit that we could build, but we can't actually build Footman. God, the Makura are so bad. How is he level 2 already? He just bought it. It's 1 wave. He only got 1 wave. I mean, I guess I can go for Makura, but I really can't, actually, right? What do I even do here? It's so bad. Yeah, I guess I can make more Sorks, get an orb on my TC, your building is complete. Take your time. Your and hope that that's, like, good enough. I mean, it's just impossible, right? We're in such a bad spot in our lane now. I mean, I'm only thinking about Makura because at least could be a way to...
Oh, banshees. Okay. At least this is a way to get some experience in our lane. Still, I mean, this is like peak misery, right? But maybe teal can win. Yeah, the Makura are really bad here. I mean, at the end of the day, I guess if I hadn't have gone for TC, like maybe I would have been in better shape. If I would have gone Farseer here, I mean, it's just like you don't know that they have Banshee, right? All right. And try and go for Hippo Pull here. The thing is, I don't think I win, even if the Hippo Pull is like really successful. That's just how it is. But this does allow me to at least potentially just trade up. It at least allows me to deal a lot of damage here. I mean, the annoying thing is he never even bothered to buy like an orb on his MK, which is like super ballsy, right? Like, because even like a few Gargs or something like essentially would have leaked. This guy didn't build anything that even like attacks that. I mean, my options still here like are not actually that good, right? Because yeah. What happened? That's really weird. I was trying to click my one of my footmen to move, and it like canceled the spot where it was doing that. See, now he has an orb, and now I'm fucked. Oh, he has gem here. I was like trying to move my units, and it yeah, it did something really weird here. There was something strange that happened when I did that click. But ultimately, I'm just sorry, team. I fucked this up. I fucked that turn up for sure. I shouldn't have tried to move up. I spent too much of my time doing that. The reality is that I just don't even have like any good units to build though, even now. Like eventually I can make warlords. This is probably my best, but I don't even have any way to counter the ghouls. This would be a perfect game that like I don't know. Yeah, I should have turned it off last wave. I mean, we're just fucked, right?
Hopefully, yellow does look like he could be hard to clear eventually. Hopefully that's what'll keep us in this game, and hopefully we'll be able to scale a bit with the TC. We'll just play in the air. I just don't actually see how we can ever actually be stronger than him for a very long time. Like, yeah, true. Like someday, like, once our air can overtake his MK, we could be stronger, but that's a very long ways away. Because all of our Hippo Riders are gonna, like, just feed into this. Maybe yellow back next. We do have a couple lanes of Necros. I mean, that is good for us. It's possible that yellow will stack with this again, even though I do think that this Rain of Fire will clear here pretty hard. Can I help you? Your building is complete. Your building is complete. Yellow is very strong. I'm not sure how their team is going to keep up with that. They're definitely going to have their work cut out for them here. Your building is complete. We actually don't leak all that much here. This is definitely good for us. Partially because Wind Riders are fucking fake. Your building is complete. Your building is complete. More gold is required. More gold is required. Your building. はい。おはようございます。間宮ホームセキュリティです。家周りの工事にお伺いいたしました。今開けます。おはようございます。おはようございます。よろしくお願いします。はい、お任せください。正木兄さん、なんか結構大掛かりな工事だね。あんなことは二度とごめんだからな。この際、家のセキュリティは徹底的に強化してもらうことにした。まーちゃん、家を出て行ったきりのお父さんに合鍵で教えられたことがよっぽどショックだったみたい。借金の金策に行き詰まって、果ては篠宮の家の権利書を狙ってこそ泥の真似ですか。それで雄太にバットで殴られて骨折なんて、まあいいざまですね。さすがに呆れ果てて言葉もありませんよ。警察でのまーちゃん、ものすごく怖かった。不倫して子供を捨てていった男に今さら父親面されたくないですね。ムカついて今にも鳥肌が立ってきそうですよ。声なんか氷点下のブリザード寸前で、さすがの大阪の顔も引きつってたし、勝木署の人たちも仕事そっちのけで呆然絶句だったよな。今さら俺に親子の情愛だのなんだの、そんな気くそ悪いものを期待しても無駄です。あの人が篠宮の家を出て行った時にすっぱり親子の縁は切れてますから。俺だって
まさかあんなことになるなんて想像もできなかったし、株で大損したって聞いたけど、家の権利書持ち出して売っても焼け石に水だってまーちゃん言ってた。俺たちから何もかもむしり取っていったくせに、それでも足りなかったのかな。愛人の妹には惜しげもなく金を貢いでたくせに、なんで俺たちのことだけ。どうしてそんなに憎んでるんだろう。この先二度と俺たちの周りはうろつかないでください。今度こんなことがあったら容赦しませんから。それでまーちゃん、すぐに家の鍵全部変えるって言い出して、本当に頼んじゃったし。とにかく鍵を変えて家周りのセキュリティだけでも強化しとけば、俺も安心して仕事に出かけられるしな。うん。何か異常があればすぐにセキュリティ会社に通報されるようになってるから。うん。今度のことでまたスキャンダルも派手に上書きされるのは間違いないし、なんやかやと家の周りが騒がしくなると思うけど、なお、お前は大丈夫か？俺は大丈夫。一日の半分以上は学校だから。スキャンダル雑誌の変な奴らが押しかけてきても、学校の中までは入れないでしょ？あの事件があってからは、湘南高校だけじゃなくて、どの学校でもそこら辺が厳しくなってるしね。あんまり神経質になるのもどうかと思うけど、ちゃんとそれなりに気を引き締めとかないとな。うん、わかってる。カメラの位置はこれでいいか？モニターのチェックは終わったか？玄関の電子音は OK か？自転車通学の男子高校生ばかりを狙った凶悪な暴行事件。その被害者として俺が被った傷も癒えないままに、ある日突然起こってしまった空き巣事件。それ以後、周囲の目も俺たちの日常もすっかり様変わりをしてしまったが、あれでようやく俺たちは父親に見捨てられたかわいそうな子供の呪縛から解放されたような気がする。父は容赦なく正木兄さんに切り捨てられ、雄太に腕をへし折られた。それで全てが丸く収まったわけではないが、良くも悪くも日常は変容する。これからの俺たちの生活に過去は必要ではない。自分が自分であるためのポジション。それさえ間違えないでおけば、日々に流されることもない。視線は足元ではなく明日へ。ゆっくりマイペースでいい。とりあえず、明日へ。キャラ CD コレクション、吉原理恵子原作、恋愛感情。ねえねえ、北白川にコレットの支店できたんだって。ほんと？帰り行ってみない？行きたい行きたい。ねえ、さやかは？たまには甘いケーキもいいよね。じゃあタカ君に車で送ってもらおう。またタカ君？いいの？大丈夫大丈夫。タカ君、この間買ってもらった車自慢したくてしょうがないんだから。そうなんだ。楽しみだね。どうも篠宮さやかさん。何この人？誰？私こういうもんです。正木良二さん？はい、同じ正樹でもお兄さんと違って私は名字の方ですけど。やだ、何言ってるのこの人。この度は大変でしたね。極悪非道な親父を持つと子供はたまりませんって。お兄さんのテレビ会見はご覧になりました？いやもう情け容赦ないめった切りでしたね。恨み骨髄に徹するってやつですか？それでですね、親父には親父の言い分っていうか、逆ギレの逆襲っていうんですか、赤裸々な暴露本を出すみたいな話は聞いてます？嘘。
なので、まあ、一方の言い分だけを取り上げるのはまずいでしょう。だから、そこら辺の話を聞かせてもらえませんかね。話すことなんて何もありません。さやかさん、ちょっと待ってくださいよ。いや、触らないでいいじゃないですか。そんな邪険にしなくても。あなただって極悪非道な親父にはいっぱい言いたいことがあるんでしょ。だからそこのところをですね。ありません。ちょっとやめてください。いい加減にしてください。警察呼びますよ。いや、そんな大げさな。私はただちょっとお話を。気が向いたらお電話ください。私いつでも時間空けて待ってますから。いや、なんで、どうしてあんな奴のせいで、どうして私だけがこんな不愉快な思いをしなければならないの。直田で雄太だってお兄ちゃんがちゃんと守ってくれてる。なのに、なんでずるい。あの子たちだけずるい。そんなの不公平じゃない。英語の課題テキスト、2年になってからは結構増えたよね。大阪はどう思う？まあ、来年は大学受験だからな。つうか篠宮、お前英語は得意中の得意だ。それはそうなんだけど。篠宮君、ちょっといいですか？橘先生。はい、何でしょうか？申し訳ないんだけど、このまま校長室まで来てもらえますか？それはどういう？ちょっと君に頼みたいことがあるんですけど。学年主任の橘が篠宮を名指しで頼み事？なんで？校長室でですか？そうです。まあ来てもらえればわかりますから。はい。じゃあ俺は先に帰るから。じゃあね、大阪。また明日。篠宮、相変わらず細いよな。あの暴行事件から比べたらだいぶマシになったけど、ベストの体重には程遠いって感じ。よっ、大阪。なんだ中野、これから部活か？まあそんなとこ。なら学年主任の橘が篠宮になんのよ？いきなりそれかよ。担任飛び越えて橘が出張ってくるくらいだから、やっぱそれなりに大事？なんかわかんないけど、篠宮に頼み事があるらしい。頼み事？それも校長室でな。わーお。厄介事じゃなきゃいいけどな。やっぱり中野もそう思うわけだ。篠宮って基本的に気配りの達人だからさ、頼まれるとついつい自分のことは後回しにしちまうだろ？まあな。だからさ、もういいんじゃねえのとか思うわけよ。あんなことがあっても篠宮がきっちり自分の足で立ってるのは分かってるけど、でもってやっぱ篠宮ってすげえとか思っても、なんかあいつがごく普通に俺は大丈夫って顔してるのを見るたびに、お前はもっとエゴになれとか思っちまうわけ。けど俺たちと篠宮じゃ背負ってるものが違いすぎて、下手に口出しできねえんだよな。どんなに真摯な励ましでも口にした途端に無神経に過去をえぐってしまいそうで怖いっていうか、ただ黙って見てるしかないなんてすっげえもどかしくて、時々腹がよじれそうになる。暴行事件の犯人は芋づる式に捕まったけど、それ以外でも色々きな臭い噂がガソリンぶっかけ状態なのに、わざわざ篠宮を校長室に呼び出して頼み事なんて、俺的には
何を考えてんだ立花って感じ。そこら辺は十分立花も分かってるとは思うけどな。俺さ、今まで毎日変わり映えのしない日常なんて退屈とか思うこともあったんだけど、何の刺激もない平凡な幸せっていうのがどんだけ恵まれてることなのかつくづく考えさせられちまったよ。そりゃお前だけじゃなくてみんなそう思ってんじゃねえか。いつどこで何が起こるかわからないってことを今度の事件で嫌って言うほど実感させられちまったからな。3年の西条さんはこのまま休学しちまうんじゃねえかって言われてるし、1年のやつは PTSD がひどくて未だに外に出られないらしいじゃん。それを言うなら篠宮もだって。俺あいつがトラウマ抱えてるの見ちまったし。だからもうそっとしといてやれよってことなんだけど。まあどうするかは篠宮次第だけどな。だよな。篠宮俺たちが思ってる以上に肝が据わってるし、心配の先走りしても始まらないってか。そこら辺は篠宮の兄貴のガードがすげえから、俺たちは俺たちの領分で頑張るしかねえだろ。失礼します。あれ、校長先生一人じゃない。もしかして来局中だったんじゃ。いいのかな。篠宮君、帰りがけに突然呼びつけたりしてすまないね。あ、いえ。まあ座って。足の具合はどうかな。はい、先週から自転車通学ができるようになりました。そうかね。それはよかった。それで実は君にお願いしたいことがあってね、ここまで来てもらったんだよ。はい、何でしょうか。ああ、その前に紹介しておこう。こちらは野上さん。こんにちは、野上と申します。はじめまして、篠宮です。野上さんは1年5組の野上光也くんのお母さんでね、君にぜひともお願いしたいことがあるとおっしゃっているんだよ。野上さんが俺にですか。野上くんは君と同じ暴行事件の被害に遭った子でね。そのことは君も知ってると思うんだが。はい。そっか。部活の帰りに襲われた1年。野上って言うんだ。幸いにして野上くんの怪我の治りは早くてね、私もほっとしていたんだが。確か精神的なショックが大きくてずっと学校を休んでるんだったよな。荒野は怪我よりも襲われたショックがひどくて未だに家の外に出られません。それでセラピーの先生にも直接家に来ていただいてる状態なんです。そうですか。篠宮君、あなたはあの事件があった後早い時期に復学されたと聞いています。あなたはそういうショックとか事件のことをどうやって乗り越えられたのか、よかったら聞かせてもらえませんか。ああ、そういうこと。校長先生にはもっと早い時期にあなたと会わせてくれないかとお願いしていたんだけど、それは無理だと言われて。野上くんのお母さんの気持ちもわからないわけではないが、登校できていると言っても君の体調もまだ万全ではなかったことだしね。それに君のお兄さんからくれぐれもよろしく頼まれていたものだから。お兄さんから直接電話をいただいてね。まーちゃん、そんなこと一言も言わなかったのに。自分としてはまだ松葉杖をついている状態で学校に行かせるのは心配なのだが、本人が行きたがっているのをダメだとは言えない。だからこの先いろいろ迷惑をかけるかもしれないがよろしくお願いしますとね。まーちゃんがそんなこと、俺全然知らなかった。いいお兄さんだね。君のことを本当に大事に思っていらっしゃる。はい。だから学校側としてもとにかく君の体調が元に戻ってからと思ってね。ありがとうございます。いやいや、最優先すべきは君の気持ちだから。だからもし君が事件のことは思い出したくないし、
それに関することは何も語りたくないというのなら、それで構わないんだよ。校長先生にそう言ってもらえるとホッとする。俺は事件のことはあんまり話したくない。だって、それを口にするだけで、あの時のことがリアルに蘇ってきそうで。君の今の気持ちを正直に言ってくれればいいから。はい。でも、篠宮君、お願いします。できることで構わないので教えてください。野上さん。あの子は、とても苦しんでいるんです。なのに、私たちはただ見てることだけしかできなくて。どうやったら荒野を助けてやれるのか、そのヒントが少しでもあれば、それにすがりたい気持ちなんです。その気持ちはわかるんだけど、でも、ヒントって言ってもな。俺はただ、一日中家にこもっていたくなかっただけだし。だって、学校にいる間だけは、俺はごく普通の高校生でいられたから。何をやってるんだ、ナオ。ユウタももうガキじゃないんだ。自分のことは自分でやらせろ。まさき兄ちゃんはナオちゃんだけがいればいいんだろ。だから俺のこともお姉ちゃんみたいにしてるんだ。ナオ、どうした？俺の言うことが聞けない？お母さんはまさき兄ちゃんとセックスしてるところをお姉ちゃんに見られちゃったから死んだんだ。大丈夫、痛いことなんかしない。だからほら、ナオのいいとこ全部俺に見せて。まーちゃんにもユウタにも俺は疎まれてるとばかり思ってたから。だから松葉杖をついてでも学校に行きたかった。でも今は好きだ、ナオ。お前が好きなんだ。お前の体も心も全部俺のものにしたい。お前がいてくれるから頑張れる。だから俺にお前が俺のものだってことを感じさせて。今はセックスのはけ口なんかじゃなくて、ちゃんとまーちゃんに必要とされてるんだってことが分かってすごく嬉しい。だから俺の意見は野上を立ち直らせるアドバイスにはならないと思うんだけど。なんとかしてやりたいんです。親としてあの子が元の元気な荒野に戻れるようにしてやりたいんです。だからお願いします。野上さん、周りがあんまり必死になりすぎると野上くんにはそれが余計にプレッシャーになるんじゃないかと思います。あんなことは誰もが体験できることじゃないですから。周りの人は運が悪かったとか、ひどい貧乏くじを引いたとか、そう思ってるだけかもしれないけど、はっきり言って俺たちの受けたショックは半端じゃないです。他の学校の生徒がどんなだか分かりませんけど、うちの3年生は重症だって聞いてます。西条くんの復学はもしかしたら1学期中には無理かもしれないね。やっぱりそうなんだ。だから俺や野上くんのように見た目が軽症で済んだりするとみんな言うんですよね。不幸中の幸いだとか、他の被害者に比べたらラッキーとか、本当軽くてよかったねとか。でも俺に言わせれば全然ラッキーでも軽くもないです。あんな事件に遭ったこと自体アンラッキーなのに、それで他の人より怪我が軽くてラッキーだったと言われたらマジでへこみます。それはそうだね。悪意のない励ましのつもりでも何気ない言葉でも心が弱っている時には痛いです。だから頑張れとか負けるなとか言われるともうズクズクになっちゃいそうで。事件の後遺症で家から出られないって言うんなら、その出たくない気持ちの何%かはそういう周囲のプレッシャーがあるんじゃないかなって俺は思うんだけど。でもだけど篠宮君はそういうことを乗り越えられたわけでしょ。だからこうやって学校にも来れるようになったんでしょ。俺は俺で野上くんは野上くんですから。こういうことっていくら周りがやきもきしても本人がその傷と向き合わない限り
どうしようもないんじゃないかな。俺だって未だに発作を起こしてしまうくらいだから、偉そうなことは言えないけど。じゃあ篠宮君は足の具合が悪いのにどうしてそれでも学校に来ようと思ったの？俺は家に閉じこもっているのが嫌だったんです。何もしないでぼーっとしているといろんなことが頭に浮かんできて余計に気がめいっちゃいそうで。でも学校に来ればそれなりの刺激があって余計なことを考えないで済むかなって。みんなが興味津々であなたのことを待ち構えていても、野上さん、学校に出てくれば事件のことだけじゃなくてみんながあなたのことを見てあれこれ噂するでしょ。それでも構わなかったの？野上さん、あなたは何を言ってるんですか？校長先生、私はあんなことがあって荒野も篠宮君も同じように辛い思いをしたはずなのに、なぜ荒野は、どうして篠宮君だけがこんな風にしっかり自分の足で立っていられるのか。荒野と篠宮君の何がどこが違うのか、私はそれが知りたいんです。だからといってこんなやり方は。校長先生、別に俺はいいですから。篠宮君だってみんな知ってることですから。だから別にいいです。野上さん、俺と野上くんの違いなんて大したことないです。っていうかそんなことを比べても無駄だと思います。だって俺と野上くんはまるっきり別の人間なんですから。だから俺のことを引き合いに出して野上くんにプレッシャーをかけないでください。なんかこの人熱心すぎて逆にヤバいって気がする。野上くんもそういうとこですごいストレス抱えてるんじゃないかな。でも篠宮君。校長先生、これでもう失礼していいですか？あんまり遅くなると弟が心配すると思うので。ああ、そうだったね。いつもの定時下校からは随分時間が経ってしまったし。では野上さん、そういうことでよろしいですね。じゃあ篠宮君、忙しいところ時間を取らせて悪かったね。どうもありがとう。はい、失礼します。篠宮君、荒野に励ましの言葉をかけてやって、電話でも手紙でもいいからあなたが思ってることあの子に伝えてほしいの。お願い。なんかとどめを刺されたって感じ。考えてみます。遅いな、奈緒ちゃん。今日はなんとか委員会がある日じゃないから定時下校のはずなのに、もしかして日直か？途中でスーパーにでも寄ってんのかな。なんでこんなに遅いんだよ。まだ米だって研いでないじゃん。どうすんだよ晩ご飯。暇だから米くらい研いでやっといてもいいけどさ。俺だってやろうと思えばできるんだから。つうか遅くなるなら電話くらいしろって。あんなことがあったばかりなんだから心配になるじゃねえかよ。すみませんでしたね、篠宮君。いえ、野上さんの気持ちもわかりますから。君は本当に大人なんですね。人間ってみんな結構自分主義ですから。なのに君はちゃんと他人を思いやってあげられる。言葉で言うのは簡単ですけど、それをきちんと実践できる人は少ないですからね。本当にそれは素晴らしいことだと思います。ありがとうございます。でもよかったんですか？きっぱり断ってもいいんですよ。君の口から言い出しにくければ校長先生を通して断ることもできますし。はい。
篠宮君、ついでと言ってはなんですが、僕も一つ聞かせてもらっていいですか？何でしょうか？篠宮君にとって友人とは何ですか？それはどういう。家でじっとしているよりも学校に行きたい。さっき篠宮君はそう言ったでしょ？はい。友人関係がうまくいっていないと、そういう言葉は出てこないと思ったものですから。そうですね。俺は友人にすごく恵まれていると思います。でも別に野上くんが友達に恵まれていないとか、そういうことじゃないですけど。新入生の野上くんよりも2年生である篠宮くんの方が友人関係の蓄積がある。つまりはそういうことかもしれませんね。でも何の不安もなかったわけじゃないんです。それは野上さんも言ってましたけど。そうですか。本音で言ってしまうと、みんなが必要以上に俺を気遣ってくれてるのが丸分かりっていうか、それはそれでなんだか居心地が悪くて、一瞬早まったかなとか思わないでもなかったんですけど。でも中野がお帰りって言ってくれたんです。2組の中野大輝くんですか？先生、よく中野のフルネーム知ってますね。僕は2組の副担任ですから。そういえばそうだった。俺って大ボケで、中野が意外に早く復活できてよかったなってごく自然に言ってくれたんです。それがとても嬉しくて。そういえば当日は車を止めた正門前がすごいことになってましたね。俺はもうちょっと手前の方で降ろしてくれるように言ったんですけど。ごく普通の高校生がトップモデルの正樹さんに会える眼福なんてそうそうないですからね。山下にはあんまりびっくりさせるなって言われちゃいました。っていうか、ついでのおまけで大阪が毎朝俺のカバン持ちをするって爆弾発言しちゃって、そのせいで大阪今じゃ俺の番犬呼ばわりされちゃってるし。僕はね、篠宮君、高校時代のお兄さんを知っています。正確に言えば高校剣道会で東の清流と呼ばれていた総武高校の篠宮正樹君をですが、僕剣道部の顧問なんです。と言っても顧問とは名ばかりの素人ですが、でも君のお兄さんの凄さはわかります。本当にキレのあるしなやかな竹刀さばきでしたから。そう、まーちゃんすごく強くてめちゃくちゃかっこよかったんだ。お兄さんの剣道には奇をてらわない王道の美しさと迫力がありました。とても強かった。でも兄は俺たち兄弟のために大学進学もできなくて、その上剣道までやめてしまって、俺はそれがとても悲しかったです。お兄さんが剣道界から去ってしまわれたことは本当に残念なことでしたが、でも篠宮正樹というダイヤの原石は別方向でもしっかり輝いているのだと思うと、僕は君のお兄さんの凄さを改めて感じました。大概の人はまーちゃんの超絶美形な外見のことしか見てないのに、立花先生は違うんだ。だったら先生には本音で聞いてみてもいいのかな。立花先生。はい。先生は心の痛みは誰かに語ることで半減すると思いますか？野上くんのお母さんが言っていたセラピーのことですか？いえ、先生も知っていると思いますが、うちの弟は4年間引きこもっています。俺たちは俺たちなりにいろいろ考えていろいろやって、でも結局誰も弟の心の傷を癒すことはできませんでした。あの頃はみんなの気持ちがささくれ立っていたから。大人の事情に子供が口を挟んじゃいけない。わがままなんか言えない。辛くても寂しくても我慢しなくちゃいけない。
そんな暗黙のルールみたいなものがあって。だけどユウタだけがそれに馴染めなくて、あれに荒れたんだよな。だからもしかしたら俺たちはやり方を間違えて、それが逆に弟を追い詰めてしまったんじゃないかってずっとそう思ってました。僕は専門家ではありませんから、何が最良であるのかは分かりませんが、でも何もしないで悔やむよりは、とりあえず自分のできることからやってみることが一番大事なのではないかと思います。月並みなセリフかもしれませんが、たとえそれで思ったような結果が得られなかったとしても、それはただの結果論ですから。結果よりもプロセスですか？そうです。結果は目の前にある事実ですから。事実は現実であっても、それが真実であるとは限らないでしょ？事実は現実であっても真実とは限らない。母さんは自殺なんかじゃない。事実は一つでも真実は一つとは限りませんよ。視点が、価値観が違えば物事の真実は逆転するものです。物を見る目の位置が変われば真実は逆転する。自殺なんかしない。ただ睡眠薬を飲む量を間違えただけだ。誰にも何も言わず、遺書さえ残さずにお母さんが死んだ。まーちゃんはそれが事故だと言い、ユウタはまーちゃんのせいだってなじり、俺はお母さんなんか死んじゃえばいいのよ。さや姉がその引き金を引いたんじゃないかって思ってた。でもお母さんが死んだのは事実だけど、その本当の理由は誰も知らないんだよね。ユウタだってあれに荒れて不登校の引きこもりになっても真実は何も語らない。橘先生の言ってることってそういうこと？物事をなすときには結果などを気にしないでしょ。何のためにどんな努力をしたのか、それが大切なのだと僕は思います。 Do your best です。今できることの最善を尽くせ。そうです。それでいいのではないですか？それって俺たちは俺たちで間違ってはなかったってこと？結果が全てであってその過程は問わない、そういう人もいますが、僕はそのプロセスこそが一番大事なことだと思っています。何かをなそうとする決断力と一歩を踏み出す勇気、君はその一番大事なことを立派にクリアしていると思いますよ。ありがとうございます、橘先生。いえ、それは僕のセリフです。君と話ができてとても嬉しかったです。じゃあ俺はこれで失礼します。はい、気をつけて帰ってください。遅い！こんな時間まで何やってたんだよ、ナオちゃん。ユウタ、嘘。いつもは晩飯できて俺が呼びに行くまで部屋から出てこないのに、どうしてユウタがこんなとこにいるの？なんでじゃねえ！今何時だと思ってんだよ！え？ 7時半？嘘。ごめん。腹減ったよな。すぐ飯作るから。うわ、まずい。やばい。今から米研いでたら8時半過ぎになっちゃうよ。冷凍してたご飯のストックも昨日で使い切っちゃったし、どうしよう。あれ？炊飯器保温になってる。なんで？あ、ご飯できてる。これって。
ゆうた、ご飯炊いといてくれたの？いいからさっさとしろよ。腹減ってんだから。サクサクやっちゃうから待ってて。そっか、ゆうたがな。なんかすっごく嬉しい。たくもう心配ばっかかけさせやがって。遅くなるなら電話くらいかけろっつうの。こういう時携帯電話があれば便利だよな。そしたらなおちゃんがいつもの時間に帰ってこなくてもこっちから連絡することができるし、とりあえず安心できるっていうか、そしたらもうイライラしなくて済むっていうか、携帯があればいつでもすぐに連絡が取れるっていう安心感が持てるし。なおちゃんは携帯なんかいらないって言うだろうけど、まさき兄ちゃんから言えば持ってくれるはず。まさき兄ちゃんに頼み事するのはなんか嫌だけど、でも携帯一つで安心が買える方が安上がりって気もするし、頼んでみようかな。こうちゃん、ただいま。おかえり。遅くなってごめんなさい。お腹空いたでしょ？すぐお夕飯作るから。いいよ、ゆっくりで。さっきカップ麺食った。そう？じゃあ、できたら呼ぶから。うん。メールが5通も来てる。下に行ってる間に一気に来たのかな。珍しい。もしかして学校で何かあったとか？なんだお母さん、学校に行ってたのか。もしかして担任に呼び出されたとか？けどみんな人んちの母親のことまでよく見てるよな。相変わらず僕の噂で盛り上がってるのかな。こんなこといつまで続くのかな。あんなことさえなけりゃ今頃は僕だってみんなと同じようにワイワイ楽しくやって部活に燃えてたはずなのに、どうして、なんで。なんで僕なんだ。自転車通学の男子高校生なんていっぱいいるのに、どうして僕がそんな貧乏くじを引かされなきゃならないわけ。怪我大したことなくてほんとよかったな。頑張れよ、みんな待ってるから。こんなことに負けないで早く良くなってね。みんな勝手なことばかり言う。誰も僕の気持ちなんて分かってくれない。だって所詮人事なんだから。でも自転車通学の高校生ばかりを狙った悪質な暴行事件の犯人とみられる18歳の少年が逮捕されました。あれにはほんとびっくりした。犯人と格闘して捕まえたのが大坂先輩だったなんて。大坂先輩空手の達人だから犯人返り討ちにできたんだよね。いいよな篠宮先輩。大坂先輩みたいな最強のガーディアンに守ってもらえるなんて。その上トップモデルの正樹の弟だったなんて。なんか篠宮先輩ってずるい。コメンテーターの皆さんは先ほどの正樹さんの会見をご覧になっていかがでしたか？すごいよね。カリスマモデルの正樹が弟のために暴行犯殴っちゃったわけだから。しかも堂々と後悔なんかしてないとか言ってるし、半端じゃない美形が半端じゃない正論を口にすると誰も勝てないって感じ。でも私今回の事件のことで正樹に高校生の弟がいるのを初めて知りました。彼のプロフィールって結構ミステリアスなんですよ。そうなの？そうなんです。正樹ってプライベートは絶対に公開しないのが売りなんですよ。カリスマモデルのプライベートか。
ちょっと覗き見したいよね。だけど篠宮先輩の家庭事情ってものすごく悲惨っていうか、父親が不倫して家族を捨てて、母親がそれで自殺して、弟は引きこもりになっちゃって、給食費も高納金も払えないくらいの貧乏生活だったなんて。ネットでもすごい噂になってるし、正樹がプライベートを公表したがらないのも無理ないよな。でもこの間篠宮先輩退院してから1週間でもう松葉杖ついて登校してきたってメールがいっぱい来てた。みんなびっくり仰天だったよな。なんでそんなことができるわけ？学校に行けばスキャンダルまみれになるだけなのに、暴行事件のことだけじゃなくて今まで秘密だったことが全部バレまくってあれこれ噂されるだけなのに、なんでだよ。こうちゃん、ご飯できたから降りていらっしゃい。こうちゃん、いらない。じゃあお腹空いたら食べに来てね。また八つ当たりしちゃったよ。お母さんもいい加減放っておいてくれればいいのに。やっぱりお母さんもみんなと一緒で僕のこと根性なしだとか思ってるんだろうな。うちの3年なんか重症で学校に行きたくても行けないのに、篠宮先輩は松葉杖ついて頑張って登校してるのに。なのに怪我が治ってもいつまでも不登校を続けてる僕のこと、お母さんもお父さんもクラスメートもテニス部のみんなも先生も甘ったれの負け犬だとか思ってるんだろうな。篠宮先輩にできることがなんで僕にはできないんだろう。あんなショッキングな体験して篠宮先輩はどうして平気な顔で学校なんかに行けるわけ？どうやったらそんなに強くなれるんだよ。教えてよ。誰でもいいから篠宮先輩みたいになれる秘訣を教えてよ。ゆうた、お待たせ。いただきます。ごめんね、遅くなっちゃって。なおちゃん。何？珍しいな。ゆうたが飯食ってる時に話しかけてくるなんて。今日なんであんなに遅かったんだよ。帰りがけに学年主任に呼び出し食ったから。なんで？ちょっと頼まれごと。何を？びっくり。まさかゆうたがそこまで突っ込んでくるとは思わなかった。なんだよ、俺に聞かせられないような話なのかよ。そうじゃなくて。なら話せよ。俺にだって聞く権利あるだろ。飯食いっぱぐれそうになったんだから。権利って、なんか今日は珍しいことの連続って感じ。ゆうたのやつどうしたんだ？だから何？俺んとこの学校に俺の他にもこないだの暴行事件の被害に遭ったやつがいるの知ってる？塾帰りの3年と部活帰りの1年。そう、3年生の方は今学期中の復学は絶望的だろうって言われてて、1年は怪我は完治したみたいだけど精神的なショックで家から出られないらしい。で？その1年の親が俺の話を聞きたいって。なんの？だからどうやったら事件のショックを乗り越えられるのかって。マジで？マジ。その親ばっかじゃねえの？相手違うじゃん。つうかすげえ無神経でムカつく。ムカつくって何が？だって普通聞かねえだろ。そんな人の傷をかきむしるようなこと。自分とこの子供が同じ目にあってトラウマ持ちになってんだぞ。それになんか嫌だ。いや？だってそいつは怪我が治ったのに学校に来てないんだろ。
なのに、直ちゃんは松葉杖ついて登校してんじゃん。でもって、学校の奴らはみんなそれを知ってんだろ？それって、そいつにしてみたらバリバリにプレッシャーじゃねえ？やっぱり優太もそう思うんだ。俺も校長室で言われて、初めて気がついたんだけど。俺だったら、なんでそんな余計なことをするんだって、親とっつき回してるかもな。優太だったらやりかねないかも。だって、そいつの親、同じ被害者なのに篠宮君と比べてうちの子は軟弱なんです。怪我も治ったのに学校にも行けない根性なしなんです。一体どうしたら篠宮君みたいになれるんでしょとか言ってるのと同じじゃん。マジムカつく。言ってることは過激だけど、結局その通りなんだよな。ああ。もしかしたら暴行事件のショックでよれてるところにダメ押しで回し蹴り食らって、このまま不登校の生き腐れになっちまうかもな。優太、それってちょっと。で、なおちゃんそのダメ親になんて言ったわけ？俺は俺で、彼は彼なんだから。だから、俺を引き合いに出してあれこれ言わない方がいいんじゃないかって。やるじゃん。それしか言いようがないだろ。ま、どんな風に受け取るかはダメ親の勝手だもんな。精神的ショックがこれ以上深刻にならなきゃいいよ。どんなに時間がかかってもいいからさ。ちゃんと元気になって復学してほしいってみんな真剣に思ってるんだから。本当にそう思ってるんだよ、優太。学校はまあどうでもいいけどさ、優太が家の外に出る気になることみんな待ってる。けど今更焦ってもしょうがないしね。ゆっくり行けばいいんだけど。リビングに明かりはついてないか。さすがに午前0時を過ぎてるもんな。けど明日、いや今日は祝日だし、ナオはまだ起きてるよな。お帰りなさい、正木兄さん。ただいま。英語の宿題か？うん。提出日は来週なんだけど、他にもいろいろあるし、得意な方からサクサクやっちゃおうと思って。そうか。あ、そういえばナオ、夕方学校から俺の携帯に電話があったぞ。え？野上とかいう1年生の親に頼まれ事をされたんだって。校長先生から聞いたの？いや、学年主任。そうなんだ。俺も正木兄さんが帰ってきたら相談しようと思って。暴行犯は逮捕されて一応事件は終わったけど、湘南高校だけじゃなくてかなりの実害が出てるわけだし、学校側としても被害に遭った当事者にしてもこれからが正念場だろうな。野上って親からの話は事前に校長から聞いてはいたわけだけど、向こうの親もかなり切羽詰まってたみたいだし。で、お前はどうしたいんだ？俺的にはあんまり関わらない方がいいのかなって。へえ、そうくるか。なおのことだから自分にできることがあればとりあえずやってみる。てっきりそう言うかと思ってたのに。どうして？今のままじゃ野上がかわいそうすぎてなんとかしたいっていう親の気持ちもわかるけど、でも親の熱意がかえって変なプレッシャーになるってこともあるでしょ？俺は細かい状況まで聞いたわけじゃないからそこら辺のことはわからないが、そういう感じだったのか？うん、本当にすっごく心配してるんだろうけど、なんか熱心すぎて逆にヤバいみたいな。熱心すぎてヤバいか。要するに
過干渉で子離れできない親ってことかもな。なんか人事とは思えないって気がするけど。何でもいいから慰めてやってくれとか言われても俺困っちゃうよ。そうだな。でも一応考えとくって言っちゃったから。なおの場合そういうのは基本的に見過ごせないたちだからな。特に相手が引きこもりとくればどうやったって雄太とダブってしまうだろうし。こもりっきりっていうのはやっぱり良くないかなって。俺は友達がいてくれてすごく楽になれたから。大阪くん？うん。大阪とか中野とか山下。硬派でこわもての大阪くん、物おじしない中野くん、茶目っ気の山下くんな。遠巻きのミーハー軍団と違ってその3人がやたら目立ってたことは確かなんだけど。友達って結構ズケズケ言いたいこと言ってくれるから何気に刺激があって俺はすごく嬉しかった。そうだな。本当の友達っていうのは一番きつい時に本気で叱り飛ばして本音で励まして絶対的な信頼でもって助けてくれるもんだ。それって桐原さんたちのこと？そんなとこだから野上にもそういう息抜きをしてほしいんだよ。息抜きね。うん。別に学校じゃなくてもいいからどこか家じゃない別のところでゆったり深呼吸できる場所を見つけてほしいかなって。だけどなお自身がその避難場所になる気はないってことか。そんなことを言い出したら俺が速攻でやめさせるけどな。ようやく自転車通学ができるまでに体調が戻ってきたんだ。これ以上余計なストレスを抱え込んでほしくない。だからそれを手紙に書いてみようかなって。手紙か。慰めるって言っても俺がそれをやるのは違うかなって。だって俺が何を言ってもなんか傷を舐め合うだけのような気がするし。正木兄さんはどう思う？いいんじゃないか、手紙で。そうすれば一応約束は果たせるんだし。そうだね。俺としてはお前が必要以上に入れ込まなきゃそれでいい。うん、分かってる。人のことよりまず自分がちゃんとしてないとね。よし、ちゃんと分かってるな。正木兄さん腹減ってない？お茶漬けでも作ろうか。茶漬けな。俺は茶漬けよりもなお前が食いたい。なおこっち来て。なおまだまだだな。ちゃんとしっかり食ってるか、なお。食ってる。じゃあ俺にも食わせて。食っていい？なおどうした？なおのここドキドキしてるな。ほら乳首も立ってきた。かわいいな、なお。俺にいじってほしくてこんなに乳首を尖らせてるんだ。だからちゃんといじってやろうな。なおは左の乳首の方がいいんだよな。ほら芯ができてきた。痛い。噛んで吸ってほしい？なお吸って聞こえない。ちゃんと言って。吸ってどこを？ちゃんと言ってくれないとわからない。乳首噛んで吸って
ばあちゃん。いい子だ、なお。ちゃんと後で吸ってやる。その前にここなおがちゃんと俺の言うことを守ってるかどうか調べてからだ。してない。ばあちゃん、オナニーなんかしてない。俺してない。でもなおは時々嘘つきだからな。ちゃんと調べておかないと。ばあちゃん、俺との約束ちゃんと守ってるって分かったら、ご褒美になおの好きなとこ舐めてやる。乳首も噛んで吸ってやる。かわいいな、なお。お前は本当にかわいい。だから教えてやる。お前以外に俺を満たしてくれるものなんてないってことをじっくりな。やっぱりナオは玉をいじられるのが好きなんだ。初めてこれを揉んでやった時、ナオすぐに行っちゃったもんな。それで一つずつしゃぶってやったらワンワン泣いちゃったしな。違う。ばあちゃんが痛くしたから。痛いくらいに感じすぎて気持ちよかったんだろう。ナオのここは乳首と同じだからな。玉を揉まれると乳首もキリキリに尖る。そうだろう。だからナオはここをいじられながら乳首を吸われるのが大好きなんだ。だから一つずつ揉んでやろうな。右も左もナオの乳首が痛いくらいに尖るように。ここはナオのミルクがいっぱい詰まってるから、全部絞り取って空にしておかないとナオがオナニーしなくていいように後でたっぷりしゃぶってやる。ばあちゃん、痛い。違うだろう。なお、痛いんじゃなくて気持ちいい。そうだよな。だってなおのこれすっごく硬い。痛いだけだったらこんなにカチカチにならない。やだ、ばあちゃん痛い。嘘つきだな、なおは。やだ、ばあちゃん痛い痛い。ばあちゃん、もうそこしないで。痛い。何がどこが痛いんだ、なお。乳首が痛い。ここ玉を揉まれると乳首が痛い？痛い痛い。尖って芯ができてるな。ふん、俺が玉をいじると乳首が尖るって言ったからか。こういうのをなんて言うんだっけ。プラシーボ効果？ほんと、どうしてそんなに素直なんだかな。なお、T シャツ脱いでこっち向いて乳首吸ってやるから。ご褒美だからな。なおの好きなとこいっぱい舐めて噛んで吸ってやる。ばあちゃん、ばあちゃん。
おい大阪、ちょっと。中野、山下もか。中野、相変わらず鋼鉄の心臓。おお、すげえ。大阪が。なあ大阪、お前聞いた？例のほら、不登校になってる1年の親が篠宮に泣きついたらしいって。マジ？たく、相変わらずの地獄耳つうか、一体どこからそんな話が漏れてくるんだ。俺が篠宮からその話を聞いたの昨日だぞ。まあ、廊下のど真ん中で学年主任に強制連行されていったようなものだから噂になってるのはある程度予想できたけどさ。相変わらず篠宮絡みになると野じ馬のテンションも高いよな。なあマジ？お前らなんでそれを俺に聞くんだ？だってお前篠宮の番犬だし、それくらい知ってて当たり前だろ。だよな。つうか、そのくらいはきっちり把握してなきゃ篠宮にべったりくっついてる意味ねえじゃん。篠宮のことだからそこら辺は事後報告言ってんだろ。相変わらず侮れねえよな、中野のやつ。それでどうなってんだよ。なんか励ましの手紙書いて渡すようなこと言ってた。は？何それ？だから事件のショックで家から出られなくなっちまったそいつに篠宮からの励ましの手紙だろ。いや、それはわかるんだけど。たったそれだけのことで篠宮をわざわざ校長室に呼び出したわけ？いや、親は篠宮に事件のトラウマを解消するための極意を聞きたかったらしいけどな。はあ、すげえな。直球ど真ん中って感じ。気持ちはわかるけど、でもなあ。ああ、んなこと聞かれても篠宮だって困るんじゃね？親としちゃ藁にもすがりたい気持ちなんだろ。はあ、だから励ましの手紙なわけ？篠宮はそれくらいしかできないって言ってた。心が弱っている時は何気ない言葉でも痛いものだから。俺は励ましのつもりでも、もしかしたら手紙が返って心の負担になるだけかもしれない。でもどうにかして野上の心の痛みを癒してやりたいっていう親の切実な気持ちはわかるから。理不尽な実害を被った者の痛みは同じ痛みを知る者にしか癒せない。それはある意味真理なのかもしれないけど、篠宮はそれじゃダメなんだって言ってたよな。同じ傷を舐め合ってるだけじゃ前には進めないと思うんだよね。だから野上もそれに気づいてくれるといいんだけど。やっぱ篠宮ってすげえよな。しなやかに強くって感じ。ま、篠宮の真似しろったって誰にもできねえよな。そりゃお前、俺たちとじゃ人生の経験値が違うって。酷なようでもそういうことは結局自分で向き合うしかないからな。向き合っても克服できるかどうかはわかんねえけど。こうちゃん、入るわよ。何？はい、お手紙。また？もう押し付けがましい同情の手紙なんかうんざりなんだってば。あれ、その手紙、僕の名前だけで住所も切手も貼ってないけど。差出人、見て。あ、篠宮直人。嘘。なんで篠宮先輩が？篠宮くんがこうちゃんにって。
校長先生からお電話いただいて、お母さん、今日学校に行ってきたの。マジで篠宮先輩。お手紙、ちゃんと読んでね。うわぁ、なんかマジで手が震えてるんだけど、読むのが怖い。何が書いてあるのかわかんないから読むのが怖い。でも読みたい。野上光也くんへ。こんにちは。野上光也くんへ。こんにちは。僕は篠宮直人と言います。でもごめんなさい。僕は同じ高校の1学年後輩であるということ以外、君のことをよく知りません。多分、君もそうではないかと思います。だから、君の心が悲鳴を上げる声が僕には聞こえても、その痛みに共感することはできても、それがどれほど辛く苦しいものであるか、本当の意味で君と同化することはできません。なぜなら、僕には僕の痛みがあり、君には君の苦しさがあり、その辛さのありかも、痛みの度合いも、苦しさの色も違うからです。だから、頑張らなくていいです。我慢しなくてもいいです。焦る必要もありません。ただ、ゆっくり深呼吸をしてください。そしてほんの少しだけ自分の周りを見てください。足元ばかり見ていると疲れてしまいますよ。僕もそうでしたから。野上光也くん、僕は君が一番自然に落ち着ける場所を見つけることができることを心から願っています。頑張らなくていい。我慢しなくてもいい。焦る必要もない。なんかすっごく嬉しい。僕は一人じゃないんだ。ちゃんと僕のことを分かってくれる人がいる。それがすごく嬉しい。Surprised me that closes out pretty fast after that. Just roll DK. True. Okay, be right back. We got to stay hydrated here. That's the most important thing. If your hydration fails, your concentration fails, and you lose MMR. That's how it goes.
think that makes us 2-2 for the day. Down 1 MMR. You still playing more Dust? Now's the time, Dest. Look, the queue is increasing. The odds that you get in our game is high. I get the feeling I've actually missed a lot of conversation. People asking about... It's like 𝕓𝕝𝕔𝕕 was asking about in-depth learning for the map. Tough, yeah, there is not a lot. Unfortunately, probably I don't mean to be like too arrogant here, but just realistically, the best resource to learn direct strike right now is probably exactly my stream. That's just the reality. I there's almost no high level modern up to date videos on YouTube for anything in terms of direct strike. And there's also not even that many more people who stream direct strike at a high level and like I don't know, talk about how to improve at it and stuff. I feel like we've kind of whittled down to, I mean, we have 𝕓𝕝 and we have 𝕓𝕝 who stream, and that's just about it. Like I guess there's a few other smaller streamers like Rubber and some Russian streamers as well occasionally, but there's really not that many people who are making direct strike content these days. I've thought about making like a YouTube series of videos for like how to, but it's a lot of effort, and I unfortunately also think that I'm not sure how well it would do, basically. Like, yeah, imagine trying to learn how to play DS at 𝕓𝕝 stream. Yeah. That's you will learn something. I mean, there is like a lot of like osmosis learning that you can do just in like watching somebody who plays differently than you and like how they make their army and like in what situations and stuff like that. I mean, 𝕓𝕝 often, even when he was playing ladder, would play unconventionally, and that would sometimes lead to, I don't know, learning. I don't know. I admit, 𝕓𝕝, I have been building more W units lately. I have found more situations in which I feel like they're actually the only thing I can build meaningfully without just like going straight tier 2, tier 3. And I'm not positive that it's correct, but I've definitely been building more W units lately. Partly, I think it's because of destroyers that I feel like if I don't have anything that can attack destroyers, like other than my hero, then I'm just running too big of a risk. Some of it is just because it feels so easy to end up in a situation where there's just nothing to build, like other than W units. Like it's either tech or build W units. So, I don't know.
I typically won't even do it with like archers unless I have the hippo combo. But even headhunters are pretty bad. But actually, rifles, snapdragons, or fiends, I feel like a lot of the time that making a few of them in the early mid game is like okay. Yeah, snapdragons are definitely better than rifles. The poison's really good. I especially think that when you're playing Necros specifically, I like W units a lot, just because it does heavily incentivize your opponent to just tech for Destros. Whereas you also like have a smoother transition into tier 2 sometimes by having some units that actually benefit from Unholy Frenzy. So if you even have like 2 W units, you're actually getting like quite a bit of value from Unholy Frenzy. You noticed any use of AMS in terms of poison protection? They should absorb poison damage. Yeah. Yeah, definitely. The thing is, I feel like AMS is just a little bit underpowered in general. So it doesn't feel that super impactful. Like it feels like a lot of AMS is just you just kind of DPS it down anyway. It doesn't absorb poison damage. Okay, there you go. What do you mean? What does he mean, Globe? You heard it from the man himself. It doesn't absorb poison. Yes. Penny rewrote the ability. It is not melee AMS. Melee AMS had all sorts of weird shit about it. Like the one that like really was weird to me about melee AMS was that it was not single target dispellable. Like you couldn't you could your dryads couldn't dispel it. It was like really really cooked to me. But yeah, no, Kenny rewrote AMS for us. All right, Zeddy, I hear you on that one, but I'm only willing to do that if we call Coatl Zapdos. We have a deal? Deal? I think Coatl are yeah, skin ideas. If we can get a Zapdos skin somehow for our Coatls, that would be pretty sick. But I just don't know like if Nintendo is gonna like send us a cease and desist or some shit if you actually do that. We already have like Pikachu like in the game. Like people made like Pokemon like custom maps in Warcraft 3. I mean, how bad could it be? And just think about it. Pokemon, you could get a Pokemon skin for every single unit in Direct Strike. I mean, speaking of Makura, it could just be Kingler, right? Shaman could be Pikachu's. Yeah, Zeddy. They just know I'm eating lunch right now. Yeah,
you finish 2 BNet games in that amount of time because there'd be a lever 5 minutes into both of them. So yeah, easy to finish 2 BNet games in 5 minutes each. That is smart, Zeddy. Make sure you don't win the early waves, because if you do, then people leave. But if you give them a little hope by mining and teching, then you can rip it away from them when they least expect it. And they don't even have time to leave the game before you crush them. It's a smart plan. By the way, the other thing, this sandwich conspicuously lacking lettuce. I don't actually know if I guess I'm not the biggest fan of lettuce anyway, but now I have this like excuse with all of the explosive diarrhea lettuce going around in the US that yeah, I'm just not even gonna like put lettuce on my sandwiches anymore. Just tomatoes and ham. Feels good. Average 4 hours of sleep. Yikes. Yeah, that's what they're saying, adventurer, but it's hard to tell, right? Like, I mean, it's taken them like weeks to like blame this farm, and then I don't know. I don't know. Other people are saying that it's not the farm. There was a false positive. I'm just going to avoid all of it. No more green stuff on our sandwiches. Okay, for real though, this is a pretty long queue. It was fun at first because I got to talk to you guys, but now it sucks. All right, let's look at flow. What happened here? Oh, we got FK. I want to play some games with FK. Haven't played with FK in a little while. Wow. FK, we got skipped out of this game too. This fired 1 minute ago. FK tried to hop in our game. Does not go into our game. Unlucky. Even Van and Drunkshiner get picked up in this game. What the fuck? We didn't get into this game? Like, if it doesn't put me in this game, where am I supposed to play? It's fine. It's fine. The good news is there's actually a lot of high-rated people playing right now, right? You actually have like a decent number of 24 to 2600s. So we did get skipped, but I actually think that once the queue picks us up again, we should be fine for the afternoon. Draw for the streamer, right? I'd love to get Mr. BJ Biggs to play some games with us. That'd be fun. You know, I have to say, I don't know how I know coffee affects everybody differently, but if you're having trouble sleeping,
You should try like not drinking caffeine in the evening. I I went through this where like I would be at work and like just to try and keep my sanity and to keep my energy, I would drink caffeine like all day and I would just sleep terribly. Like and I never really like connected the dots like the correlation to drinking coffee at like 2 p.m. and like sleeping bad like 8 hours later, but because it was 8 or 10 hours later when I would go to sleep. But then, yeah, I stopped afternoon caffeine, and I just sleep like so much better, like every single night. So I only get coffee in the morning now, like basically 16 hours before I go to sleep, and now my sleep is like a lot better. Your mileage may vary. I mean, there's all sorts of reasons that sleep can be problematic, but does Frenzy not work on Sea Witch? Yeah, it should work on Sea Witch. Yeah, I mean, and it can be pretty nice too, right? That Frost Arrow does a lot of damage. And yeah, if you have Frenzy on her, she does quite nice damage. Do you get too hot, Zeddy? How about a fan? So you have like exactly the right amount of wind value. Don't point it at your face, Zeddy. You can point it at your body. Oh, dead silence. Oh, interesting. Yeah, European issue of Trotsky. Yeah, sleeping with silence is a weird debuff. I used to be that way. Like I grew up with a lot of silence in my household and stuff. And so when yeah, I used to be like very sensitive. Like yeah, if there was like a fan or any like traffic noise or anything like that, like I'd have a really hard time going to sleep. It would wake me up and I wouldn't be able to go back to sleep. And I feel like as I've aged, I've gotten better at it. Partly, I think that being married, like, and having my wife there all the time, like, has made me significantly more immune to noises, like, in my sleep. Because, yeah, if you, like, wake up every time the other person, like, moves around a little bit, then it's like, I don't know, you're just never going to get any sleep. So I think that I've adapted and I can sleep a little bit better through noise and stuff. True, Glub Trotsky, but you didn't hear it from me. The thing is, I'm pretty sure I'm like literally 10x worse, but it does happen. Like the Game of Thrones characters, X Rage, the wife, the waif.
You can always get an AI partner. I can't imagine it's that expensive. I've heard more people are doing that, like getting like AI boyfriends or girlfriends or I don't know, long-term partners or whatever. Like it seems like the ultimate, I don't know, like antisocial, like deranged behavior, but yeah, Throd, we're just chilling. There's a lot of people get queuing. We just got skipped. The Grok wife, Annie was it called? I have no idea. I can't even make you an AI wife. What? Kenny's AI wife will be a very good direct strike coach, and you can not only whisper sweet nothings into her ear, but she'll tell you when to tech. I mean, I think it kind of does, Stealth Man, but I mean, I think that the reality is that even though there's like probably 10 people like in my rough MMR range playing right now, like let's say like 2300 and above, once they're all already in games, you really do have to like wait for some of those games to end because otherwise like it doesn't even make sense to like put me in a game with like a bunch of like 1800s or something in order to balance the game out. Be right back. I thought maybe if I got up to wash my plate, we would get a game, but we didn't. It can't be too much longer, actually. I actually think that, oh, wow, Vin's also gets in a game without us. Hey, and Phil Three Sins as well. I think as soon as this game breaks, I mean, it's already 25 minutes in, then we'll get a game instantly. So, yeah. Hey, Mr. Pinkados. Are you in this game? Did this game end? How's your game? Oh, it's over. Okay. All right. Now's our time, guys. Well, we're sure to get a game now. There we go. All right. Nice. Good luck, Mr. Pinkados. Vanya. JS4, 2600 almost. Who is J? I haven't played that much with JS4. Was Kenny queuing? Have you thought about smurfing, Dest? What's up, theologist? Please don't drop. Okay.
Any versus Team China is the hottest drama right now. Wait, what happened? Oh. Yeah, I mean, yeah, I understand that VV. Well, my understanding of the situation is that they are not supposed to be playing AT on any combination of Smurfs that they want. That they're for high level players, there is a set number of accounts that they're supposed and combinations of accounts that they're supposed to be ATing on. What am I doing this game? Oh yeah, by the way, I re-rolled. Here's what happened with my re-roll. I re-rolled Murgle Reaver, Archer, Siren, and got Murgle Reaver, Rifle, Siren. And after that, let's see. After that, I re-rolled Siren and got Sork. This draft. It looks like we can play forward here, probably. Yeah. Which actually isn't even super great here, because they only roll out with 2 grunts sometimes. And then when they do roll out with 2 grunts, it actually, sometimes you're not even going to get a Frost Nova off. So I wouldn't be surprised if we lose here, just because we can't even get the Frost Nova. But it's not like we could have gone Blood Mage. Blood Mage would have been any better or anything here anyway. Damn, was Shadowhunter not the pick for this draft? Honestly, I think you might be right. I think that Shadowhunter, this might have been a spot where Shadowhunter is actually better than Lich. I think I could definitely see that. I could definitely see that Shadowhunter was... I mean, it's like really hard, right? Like, you would only do it in exactly this situation. Your opponent has grunts. So we got a lot of Blood Mage players and Lich players in this game. Warden is pretty good for him, I think. My resolution is fucked again, but I don't think there's any way to fix it. Turn this off for now. Damn. We eat an entire fucking Nova, and it like collapses our units. It's really bad, right? He has Snapdragons as well. Sigh. It's like such garbage, right?
We have a lot of stuff we want to build here. I'd love to get an orb. Like really good against the grunts or whatever. Also, I would like to get some skin flares. Should be really good. Hopefully somebody has a winning lane eventually. It'd be really good for us. Almost looks like this is a win. It's really close. Damn. Your building is complete. Your building is complete. Brutal. Need somebody else to turn. Probably has to be Teal, but I don't know if he's actually going to be able to do it. Pretty brutal that he has branded as well from ahead. Guess I can make more skin flares and buy Venom Orb. Your building is complete. Can I help you? We stay back here. This is a 𝕓𝕝𝕔𝕕 rule. Stay back. Can I help you? Your building is complete. 𝕓𝕝𝕔𝕕 rule was not correct this time. Let's see how many fucking snapdragons he has. Yeah, I guess I just have to get coral armaments here. I mean, it sucks to spend this much on something like that, but he loses his branded, so hopefully we win. Turn off invis. Alright, let's try and save a Nova. It's correct, or you overstack? The thing I'm actually worried about with it is crashing. Actually, in the exact situation we end up in, it didn't actually matter. It would have been the same either way. But the bigger problem is if you stack with them, then you crash. I usually do that before the 10-minute mark. If my allies stack, I play back. If they stack after the 10-minute mark, I usually play forward. And it's just about the ratio of how long it takes to kill the tower. I'm a little worried about winning this next fight. I mean, I can make breakers here, and they're immune to the Nova. But it's not great this turn. We need to make it through this turn. I'm also worried about getting, like, Hippo pulled or something. Oh, he actually goes for more brandeds here. Yeah, I have no idea if I win this or not. It's pretty fucked, right?
Well, we somehow win here, but barely. He has a lot of snapdragons. I mean, I really need to get to tier 3 and start making like MGs or whatever, considering a lot of this stuff like isn't actually that good. But it feels like that's a little bit too much tempo loss. I suppose that breakers are still fine to play here, and actually even skin flares are like okay too. They take some damage from the brandeds, but feels bad, man. We really need to get to tier 3, we just can't. I mean, he really needs to get to tier 2, so whatever. We definitely need help. Just a lot of snapdragons. He's full in on snapdragons. He's level 3 Lich now. It's like really bad for me. Alright. We're level 3 Lich. Okay. Alright, we're solid. We've stabilized a little bit. That's a lot of skeletons. Should be okay, though.